Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Milionaria ni Antim. Ngem apay nga empleadonaka laeng ditoy restaurant? Innalanak la ngaruden nga empleadona. Ania pay laeng ti kayatmo? Kiddawem koma a nga immaneharmon ti dadduma a negosiona. Dayta ti kammalik. Imbagana idi nga igaedko ti agadal tapno ammokto ti agnegosio, ngem saanko nga inggaed ti nagadal. Imbagana dayta? Sinayangmo ngarud ti nasayaat a gundaway. Ay, wen ngarud, Alex. Ita, maysaak laeng nga empleado. No kasta, sayaatenta latta ti agtrabaho tapno maayatan kadata nga empleadona. Nalaingta met nga agluto iti restaurantna. Ammok a kursunadam ni Jenny, ngem lakien met, pare. Ikagumaak a pagbalinen a pudpudno a babai. Ngata, amangan no danogennaka no armem. Iti damo laeng siguro. Ngem inton agbaybayag, imbes a danog, arakupton. Mayat daytoy a subaybayan a no ania ti sumaruno a mapasamak. Agballigika ngata iti tarigagaymo. Awan papananna, basta nanusak la ketdi. Mayat a padaanan ti sumaruno a mapasamak, pare. Ket sapay la koma a ta agballigika. Agdinamag ti kinabaknang ti balo a kabsatmo. Apay a sika ket marigrigatka, pare? Masdaawak met diay kabsatko. Nagsuerte ti negosiona. Awan met ngarud anakda iti natay nga asawana. Saan aya a kukuana ti dakkel a pasdek a pagab-abangan iti agduduma nga opisina ken klinika idiay siudad? Wen, pare. Agasem met ti maal-alana nga abang. Ay, mano nga opisina ken klinika ti adda iti daydiay a pasdek? Mano ngay ngata ti abang dagidiay? Riniwriw a! Ay, nagdakkel siguro ti kuartana iti bangko ania, pare. Dumawatka ngamin a iti kuartana tapno mairanudka met. Apay a dika matagtagari dita suli, Dalmacio? Malagipko ti imbaga ni Tomas. Kasano ngata a mairanodak iti kinabaknang ti kabsatko? Kasano a mairanudka? Ket imbagana pay la idi nga idiam ti nalabes nga arak, ngem dika met dimngeg. Ay, saan nga arak ti pampanunotek ita, ti kinabaknang. Dinaka kayat nga ikkan iti nagbambanoganna, gapu ta ipanmo la kano iti arak. Asino ngata ti pangipatawidanna ngay inton agkapsuten? Ay, wen ania? Kasano ngata dagiti pasdek ken dagiti dadduma pay a negosiona? Dayta ket ngarud. Adu ti negosiona. Idinto ta agrigrigattayo met. Ay, ay, madi a, silang. Nasao ti gayyemta nga abogado nga adda kano planom nga agaramid iti last will and testamentmo. Wen, friend, addanto ibatik para kadagiti ubbing iti balay amponan. Nasayaat ngarud, tapno isu pay a pangalaan kadagiti usaren dagiti adda iti bahay amponan. Ket sikanto ti makaammo a mangipamanehar iti dadduma a negosio tapno saan a maungaw a dina oras. Ipatawidmo kadi kadagiti kabagiam ti dadduma? Iti maysa a kondision. Ania dagita a kondision? No saanen a mammartek ti kabsatko, ken no adda matino a mangasawa iti tomboy a kaanakak. Nakapasiarka met, kabagis. Ita man pay, Ay, makipakpakaasiak koma, kabagis. Ania kadi ti masapulmo? Ammok a kabaelam ti mangted manen iti pagpuonak koma nga agnegosio. Sinayangyo ngamin ti immuna nga intedko. Nagistorkayo idiay ayanyo, ngem nabankrupt gapu iti kinamammartekmo. Ay, saanen a maulit, kabagis. Mariknak ket agkapsutakon. Kayatkayo a patawidan, ngem iti maysa a kondision. Ania ngay a kondision, kabagis? Aramidek. Kayatko a maammoan dagiti kondisionmo tapno mapatawidam ti kabsatmo ken kaanakam. No la ket aglimpioda, saan nga agbartek ni adingko, ken makiasawa iti mapagtalkan a tao ni Jenny. Imposible a kayatna ti makiasawa. Malaksid no babai ti asawaenna. Diak annugotan ti kinatumboyna. Kayatko nga aggunay a kas pudpudno a babai. Lallaki ketdin dagiti barkadana. Agin-inum kadi met a kas iti amana? Diak la ammo, ta diak met bambantayan. Kunak idi a pagadalek tapno adda met maiturposna, ngem dinak impangag. Ita, cook iti restaurantko. Kabbalaymo kadi? Idi, ngem pimmanaw, ta diak kayat a kanayon a maladaw nga agawid iti rabii. Dina ngamin kayat ti mabibiangan. Imbag ta nagawidkan, Jenny. Apay kadi, Tatang? Kasla adda kayatmo nga ibaga? Tapno adda kano ited ni Antim a tawidmo, makiasawaka iti lalaki. Ania? Ha? Lalakiak! Makiasawak iti lalaki? Babaika! Ngem aggargarawka la a lalaki. Maysaka met, Tatang. Nay! Basta, lalakiak. Na. Ay, kasano koma ngay ti tawidmo a pagtulaganmi no kasta met? Kasano koma, Tatang? Masapul ngarud a makiasawaka iti limpio a tao. Dayta ti saan a mapasamak. Babai ti asawaek. Ay, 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 saan nga annugotan ni Antim dayta. Ay, dakes kano ti makirelasion iti padam a babai. Nagpintaska met ita, Jenny. Agtalnaka man. Ania a napintas? Guapo kunam a. Ti guapo para iti lalaki. Ti napintas para met iti babai. Ammoka. Apay nga ibagbagam dayta kaniak, a? Apay ngarud a masuronka iti imbagak a napintaska? Na, sangkadagulitna. No saanka la a gayyem, nagdisson ti gemgemko dita rupam. Sika met. Agpayso met ti ibagbagak, a. Ha? Maminsan pay a baliksem, ta talaga nga agdisson ti gemgemko. Ay, dayta la gemgemmo ti sangkasaom. Ngem sapay la koma, ta dumtengto ti aldaw a makaamiriska. Kasano ti kunam a panangallukoymo ken ni Jenny a makikallaysa iti lalaki? Ay, dayta ngarud ita ti parikut. Ipettengna met a lalaki kano, imbes nga agdadata met a babai. Ay, dita met mabalin a piliten a makikallaysa iti lalaki. Wen a, ngem sayang ngarud ti tawidenna ken ni Antina. Ania ngay ngarud ti maaramidanta? Ay, masapul a makaaramidak iti addang tapno patawidan ni kabagis. Adda kadi inkarina nga ipatawidna ken ni Jenny? Adda ngarud, ngem adda ngarud imbagana met a kondision. Ngem saan a mabalin a pilitenta ti anakta a makiasawa iti lalaki. Narigat ti kasta, lakay. Madlawko man nga adda pakariribukam, pare. Ay, ti ngarud kakaisuna nga anakko ti parikutko, pare. Na, apay a pagparikutam ti anakmo, pare? Kasano a mapilitko a makikallaysa? Apay koma pilitem a makikallaysa? Lakienmo ti anakmo, Imbag no adda mayat a babai a makikallaysa kenkuana, pare. Ay, saan a rumbeng a babai ti asawaenna, pare. Adda manen nga awan lalaki a mangikallaysa kenkuana, ta lakien met. Imbag no kayatna ti makiasawa iti lalaki. Ay, sayang ti dakkel a matawid ti anakko. Ha? Ania koma ti pakainaigan ti tawid ken ti pannakiasawana? Ala, ala, ala. Ituloyta ketdi ti agtagay, pare. Apay nga imbagbagam ti maipapan iti pannakiasawa ken tawid ken ni Tomas? Apay imbagak aya? Awan malagipko. Ay, dayta ket ta no nakainumkan iti arak, uray saan a rumbeng, matang-abmo. Ngem agpayso met. Ay, no adda la koma mayat a mangasawa ken ni Jinay. Uray adda mayat, no saan met a kayat ni Jinay. Ay, kasaritakto pay ni Jinay iti nalapat. Ania? Mandaram a makiasawa? Ay, no kasapulan, di aramidek. Saan ngata nga adda madi nga ibunga dayta? Ay, sayang ti tawiden ti anakta. Ay, dakkel a kinabaknang daydiay. Dakkel a pasdek nga adu ti opisina ken klinika nga agab-abang. Kayatka a makasarita, Jenny. Umaykanto idiay balay. Idiay balayyo, Auntie? Saan nga idiay opisina? Apay, dimo kayat ti umay manen idiay balay? Kaykayatmo ketdin ti agabang? Agyanak manen idiay balaymo, Auntie? No kayatmo, umayka pumasiar, ta adda nasken a pagsaritaanta. Sige, Auntie. Umayak kalpasan ti trabaho inton malem. Namnamaek ti umaymo, kaanakan. Amangan no adda manen mangawis kenka iti bar, ket isu manen ti papanam. Saan, Auntie. Umayakto inton malem idiay balayyo. Saan kadi nga imbaga ni Antim itay bigat a mapanka idiay balayda? Apay a makitultulagka a mapan agpasiar? Ngem kasangay ti maysa a gayyem. Ti kasangay ket maminsan laeng iti makatawen. Idinto ta mabalinko met latta ti mapan idiay balayda, Auntie, iti aniaman nga oras. Ay, paayem kadi ti kiddaw ni Antim. Sayaatem ketdi ti makilangen ken ni Antim. Awan anakna. Dimo kayat nga ibilangnaka nga anak? Kasano? Ket pilitennak met ngamin nga agbistida. Pakibianganna amin. Isu a pimmanawak iti balayna. No siak ti sika, un-unaek ti bilin ni Antim. Amangan no importante ti ibagana kenka. Importante ngata? No kayatmo, kaduaanka a mapan iti balay ni Antim. Ha? Ala man ngarud. Hello, Auntie. Umayka kadi wenno saan? Umayak, Auntie. Addakamin iti dalan. Adda kaduam? Ni Alex, Auntie. Oh, kunak no asino itayen. Sige, umaykayo ngarud. Sige, Auntie. Madamdama laeng. Addakamin dita. Imbag ta immaykayo. Kunak no saankan nga umay, Jenny. Sorry, Auntie, ah. Naladawkami. Adda kadi ibagayo? Kua. Inton maminsanen ti ibagak koma. Adda met bakante a siled. Saanyo kadi a kayat ti agyan ditoy? No siak a ket kayatko, ma'am. Nagngina ti abang iti kuarto ditoy siudad. No saan a nangina a ti kunayo a kuarto. No tumulongkayo la ketdi nga agdalus, uray libren, basta dakayo a dua. Kayatko a, ma'am. Mayatka metten, Jenny. Libre ko naman. Agpanunotka, Jenny. Nagyankan ditoy idi, ngem pimmanawka. Kaykayatmo kadi ti agyan iti sabali a balay? Natalgedka ditoy. Ditoytan nga agyan, Jenny. Kaasi met ni ma'am. Katulong laeng ti kaduana ditoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat ti kasasaad da Dalmacio, ket milionaria met ni Florentina a kabsatna. Kabayatanna, nagsaritaan da Florentina ken ti gayyemna a social worker ti maipapan iti mapanawannanto a sanikua. Ket dita, kinasarita ni Florentina ni Jenny a kaanakanna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No tumulongkayo la ketdi nga agdalus, uray libren. Ay, kayatko a, ma'am. Jenny, mayatka metten. Libreko naman. Agpanunotka, Jenny. Nagyanka idi ditoy ngem pimmanawka. Kaykayatmo kadi ti agyan iti sabali a balay? Kua, Auntie. Agpanunotak pay. Hoy, Jenny, apay nga agpanunotka pay? Wen kunamon. Makitanto, Auntie. Awan kadi ti imbaga ni Gina no kaano manen nga agawid ditoy? Awan met, lakay. Adda kadi pakasapulam kenkuana? Kayatko nga ibirukan iti mangasawa. Nalaka aya met dayta? Apay, kasla ubing nga ipilitmo a baduan iti uray dina kayat a bado? Ay, no mabalin la koma nga isublik ti kinaubingna. Tapno mabalinko nga ipilit ti kayatko. Ay, aramidek a. Imposible dayta ibagbagam. Sayang ngarud ti tawidenna no saan a maaramid ti pagayatan ni Manang. Ngem tay kunakon, dimo mabalin a piliten. Tagaymo, pare. Ay, wen. Adda kadin napanunotmo a pangsulbar iti parikutmo? Ania kadi dagiti parikutko a dakdakamatem? Ti igatangko iti arak wenno? Ti maipapan iti pannakiasawa ti anakmo a. Ay, diak pay nakasarita ti anakko. Ta dina kayat dayta a pagsaritaanmi. Naglaka a sulbaren. Mangalakayo iti agpamarang nga asawana. Agpamarang? Ay, masapul a makita ni Manang a makikallaysa, saan a live-in. Ay, kasta kadi. O di, mangtulagkayo iti kakallaysana. Ay, dayta ngarud ti parikut, ta dina kayat ti makikallaysa iti lalaki. Ay, ngem saan met a mapalubosan a babai ti kallaysana. Nakaikeddengka kadin nga agyanka idiay balay ni Antim? No mabalin, diak kayat ti agyan idiay. Ipilitnanto manen nga agbistidak. Ta mapankami kano makimisa. Agtalungdongak pay kano. Ha? No way! Ngem saan met a dakes ti ibagbaga ni Antim. Maysaka met a saan a makaaw-awat. Ngem adda dagiti banag a pagesmantayo a saan a rumbeng a surotentayo. Ania ti kayatmo a sawen? Ipapilitmo a lalakika, ngem tigtignaymo laeng ti lalaki. Ta ti kinapudnona, babaika. Agtalnaka ne, no dimo kayat a tumayab ta sangim. Ha? Maituredmo a patayaben ti sangik? Ha? Panawanka man laengen! Kumusta ngay ti tarigagaymo ken ni Jenny, pare? Ay, Nakaro pay laeng ti kinatumboyna. Ngem ikagumaak a pagbaliwen. Mapagbaliwmo ngata. Ay sus, amangan pay no dumanog. Kinubuokna laengen ket pukis ti lalaki. Sa pay kanayon a nakalesles ti pulona. Wen ngarud, amin a tigtignayna ket, apo, kasla lalaki. Sayang. No agtignay koma a babai, nagpintas koma. Saan met, ta inton ibagak nga agpakababai, kasuronnak a dagus ket panawannak. Nagadu ngamin dita a sexy a babbai. Apay ngamin nga anusam daydiay a lakyen? Ay, diak ammo, pare. Ngem nakayawanak iti kinapintasna. Uray lakyen, napintas met. Amangan no inton armem, ket agsasaruno a danog ti ipasabatna. Sika ti makitak a kasingpetan a kadua ni Jenny iti restaurant. Adda pagsaritaanta. Maipapan iti ania, ma'am? Nadlawko a nakaan-anuska iti kaanakak. Uray no kanayonnaka a supladaan. Gayyemko ngamin, ma'am. Adda napateg a pagsaritaanta. Ngem kiddawek a saan koma a maammoan ni Jenny. Ania kadi daydiay, ma'am? No mabalin koma, ket pagtinnulonganta a pagbalinen a pudno a babai, diak ngamin umannugot iti kinatumboyna. Kinapudnona, ma'am. Irugrugik, ngem talaga a tumboy. Kasta kadi, Barok? Ikagumaam tapno magun-odmo ti tartarigagayam. Ngem kiddawek a saan koma a maammoan ni Jenny ti nagsaritaanta. Mangnamnamakayo, ma'am. Aggiggian met gayam ni Jenny idiay balay ni kabagismo. Nakanakem met laeng ti salbag idiay a tumboy. Apay ngata a nagbalin met a kasdiay ti anakta? Salbag ketdi. Ipapilitna ketdin a lalaki kano. Ay, nagpintas pay met. Kasano ngata a pagbalinen a babai ti riknana? Babai met. Masayanganak iti tawidenna. Saan a kayat ni manangmo a maaramat iti awan kaes-eskanna ti nagbannoganna. Kaykayatna ketdi nga itulong iti amponan ken dadduma pay. Aha. Naibagana nga amangan kano no aramatenyo nga agama iti pagbasolan ti itedna a tawid. Nay, apay, ania koma met a pagbasolan ngay? Ket iti bisioyo a. Na. Aramaten ngamin ni Jenny kadagiti babbai ti kuartana. Isu a saan a kayat ni manangmo a patawidan. Kayatko a pagbaliwen ti kaanakak iti kinatumboyna. Tarigagayak ti panagballigim, friend. Agyamanak, friend. Diak ngamin kayat diay pumanasiar a kaduana ti rupat kuarta a babbai. Ammom met dagiti agtutubo itan. Naduktalak a mapmapanda iti bar, ket isu ti mangiliblibre kadakuada. Ne, daytan ti madi. Maungaw ti sapulna iti kasta nga aramidna. Wen ngarud, diak kayat a kadagiti babbai ti pangip-ipananna iti kuartana. Kaykayatko nga itulongna laengen kadagiti agkasapulan. Adda met ketdi karbengam no kasta ti kapanunotam, friend. Ti mangidurar iti kuartam iti bahay amponan, ken dadduma pay nga agkasapulan. Imbag ta simmangpetkan, balasangko. Nagalas a denggen dayta imbagayo a balasangko, Tatang. Ita man pay. Ay, kayatko a denggem a nalaing ti ibagak. Ket sapay la koma ta maawatam, wen? Ania la unay aya dayta? Kasla napateg la unay. Talaga a napateg. Ay, di met ammom ti dakkel a pasdek ni Antem? Adu met ti pasdekna, Tatang. Ania kadi kadagidiay ti dakdakamatenyo? Ti ngay, adda klinika, kas kada dadduma pay a pribado nga opisina. Apay kadi dagidiay, Tatang? Ay, nasao ni Antim nga ipatawidnanto kenka, ngem iti maysa a kondision. Ania? Unay ket dayta a rabakyon, Tatang. Imposible nga ipatawidna. Dumngegka, ta ibagak. Nagawid ni Jenny. Saan kadi pay a simmangpet? Saan pay met, ma'am. Ket, kumusta ti planota? Saanak a sumuko, ma'am. Mapaamonto pay ti naatap nga ayup. Taonto la ketdin. Wen. Idi ngamin, nadlawko a tumboy. Pinadasko a tinubngar. Ngem isu metten ti ipapanawna ditoy balayko. Isu kadi a saan a nakaturpos iti panagadalna, ma'am? Wen, ta napan nagbirok iti trabahona. Ket idi nagkitakami, imbagak nga umay laengen iti restaurant. Isu metten ti panagkitami, ma'am. Idi armek koma ta nagpintas, linayatannak iti danog. Kasta kadi. Idi ubing, dina ngamin kayat ti munmunieka nga ay-ayam. Palpaltog, palsiit, ken dadduma pay nga ay-ayam ti lallaki ti kayatna. Inlawlawagmo sa met ti kondision ni kabagismo ken ni Jenny. Wen, ngem saan a matagtagaray. Diak ammo a no ania ti simken iti panunotna. No tarigagayanna ti kinabaknang, aramidenna ti kayat ni antina. No apay met nga adda pay la kondisionna met. Ay, no kayatna koma ti mangted, itedna lattan. No saanmo koma a binangkrap ti damo nga intedna, adda koma panagtalekna kenka. Diak met ngarud ninamnama a gapu iti kanayonmi a panaginum kadagiti kakaduak, ket maguyod ti puonan, agingga't nabangkrap. Imbagak ngamin kenka a saanmo nga ipainum ken ipapulutan dagiti lako, ngem dika met dimngeg. Ania ngay, nabangkrap! Manipud simmangpetka, nakaul-ulimekka. Adda kadi parikutmo? Ay, adda napakariribukak. Adda kadi maitulongko? Diak ammo. Talaga a mariribukanak. Kasano a matulonganka no dimo met ibaga? Rumbeng kadi nga ibagak daytoy, Alex? Weird ngamin. Awan ti weird kaniak no maipapan kenka. Awatek amin, basta ibagam. Ikkannak man pay iti sumagmamano a gundaway nga agpanunot no ibagak wenno saan. Nauneg sa ketdi ti parikutmo, a. Talaga a nauneg, ta diak pulos matukod. No kayatmo nga agbaliw ti masakbayam, tungpalem dagiti kayatko a mapasamak. Ngem, anti, awan kadi ti sabali a kondisionmo? Daydiay laeng ti kondisionko. Kayatka ngamin nga ilisi iti pagbasolan. Maibilang kadi a basol ti kinataok? Saan a basol no aniaman ti nakaiparsuaan. Apay ngarud nga ibagayo a diyo kayat nga agbasolak, anti? Ti basol ket no agaramidka iti maikaniwas, nangruna no ammom la ngaruden a dakes ket aramidem pay laeng. Anti, naragsakak no babai ti kadate-ko. Awan dakesna no agkukuyogkayo a kas babbai. Ngem no ipasiarmo ida a lalaki ti pagarupmo dita bagim, daytan ti madi. Maawatam met siguron ti kayatko a sawen. Alex, ania kadi ti ad-adda a surotem? Ti kinabaknang wenno pagragsakan? No siak a maysa, diak tarigagayan ti agragsak no pagbasolan met. Awan kadi ti karbengak nga agragsak? Apay a naibagam dayta? Amin a tao, adda karbenganna nga agragsak. Ngem apay ngarud nga ibagada a basol ti ar-aramidek? Agsipud ta babaika, ngem pada met a babai ti pagesmam. Awan ngarud ti sumgar a dutdotko iti lalaki. Agsipud ta dayta ti adda iti panunotmo. Ngem dimo met pinadas. Pakpakawan ti mangpadas. Ti makirelasion iti lalaki? Ha? No way! Ay, awanen ti maaramidak no dayta ti kapanunotam. Ngem sapay la koma, ta dumtengto ti panawen a makaamiriska. Nakapanunotka kadin iti umno nga aramidem? Napanunotko nga aramaten ni Alex, Tatang, tapno matawidko ti kinabaknang. Uray ania ditan a pamuspusan. Basta maipatawid kenka daydiay. Ngem, kasano ngata nga ibagak daytoy ken ni Alex? Kayatko a maammuan no ania ti ibagam iti dayta nga Alex. Dayta ita ti pagtinnulongantayo a panunoten, Tatang. Saan ngata a maymayat no agtulagkayo nga addanto bingayna no agballigikayo? Agkallaysakami ken ni Alex tapno maited kaniak ti pasdek, kasta, Tatang? Ken no dayta ti pamuspusan, di kasaritam ni Alex. Ngem ti parikut, kayat ngata ni Alex? Umannugot ngatanto ni Alex iti ibaga ni Jenny. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagnaed da Jenny ken Alex iti balay ni Florentina. Nasao ni Alex ken ni Simon nga ikagumaanna a pagbaliwen ti kinatumboy ni Jenny. Kiniddaw met ni Florentina ken ni Alex a tulonganna daytoy tapno mapagbaliwda ni Jenny. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Makikallaysaak kadi ken ni Alex tapno maited kaniak ti pasdek, Tatang? No dayta ti pamuspusan, apay ketdin a saan? Ngem ti parikut, kayat ngata ni Alex? Kasaritam a, tapno maammuanta no kayatna wenno saan. Ay, ala, kasaritakto ni Alex. Inton makasubliak idiay restaurant maipapan iti daytoy a banag. Ania ngay ti ibagam? Allukoyek nga uray agkallaysakami, ngem agsinakaminto met laeng inton naipatawiden kaniak ti dakkel a pasdek. Ay, sigurado a dina kayat. Ta saanton a makaasawa no siaasawa kenka. No irabaknanto manen a napintasak, agpammarangak a kayatko. Tapno iyawisna ti panagkallaysami. Maymayat pay. Ngem saan pay nga ita, tapno saan a makadlaw. Huh? Kunwari, agpakipotka bassit. Sige ngarud, Tatang. Aramidek dayta imbagayo. Nagpintaska met itan, Jenny? Rugiam manen ti mangsurdo kaniak, sika, Alex. No awan la ti kayatko kenka, disnugenka manen. Ha? Adda panagayatmo kaniak? Saan a kasta ti kayatko a sawen. Loko. Ania ngarud ti kayatmo a sawen? Saan kadi nga imbagam nga adda kayatmo kaniak? Pudno nga imbagak nga adda kayatko. Ngem saanka nga ay-ayaten. Ngem masursuro ti panagayat, saan kadi? Agtalnaka man. Pulos a saanak nga agayat iti lalaki a kas kenka. Asino ngarud ti ay-ayatem? Siempre, maysa, Chicks. Saan ket a kas kenka a lalaki. Ay, ngem saankayo a makapagkallaysa ken makapagpamilia no babai ti ayatem. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Jenny? Bareng no kayat ti katrabahuanna ti planomi. Ania ti planoyo a kunam? Bareng kayat ni Alex a makikallaysa ken ni Jenny. Ania? Makikallaysa iti lalaki a dina ay-ayaten? Plano ni Jenny nga isinana kalpasan a maited kenkuana ti dakkel a pasdek. Ay, ngem panangloko dayta ken ni Alex, no kasta ti aramiden ni Jenny. Ibingayannanto met a, tapno dina makunkuna. Ay, gapu iti tawid, makapanunotkayo pay ketdin iti saan a rumbeng. Pagbiagan ngarud amin a kinasirib. No dika aggunay, awan a, dika agbiag. Ngem no mangaramatka iti tao, tapno laeng magun-odmo ti tarigagayam, ay, sabalin a saritaan dayta. Saan a bale, ikkanto iti tangdanna, tapno dina makunkuna. Kumusta ngay tay balang a sabsabungem, pare? Unay ket ta balangen. No sisiitan koma a balang, adda met siit a naikkatkon, bro. Ay, ket mangrugika ngaruden a. Ita pay laeng, kalikagumakon ti panagballigim. Sapay koma, bro. Idi kiniddayak idi malem, dinakon linayatan iti danog. Nagdilat met. Isu met la gayam a kunam nga adda siitna a naikkat. Uray kaskasano, naikkanak iti sangkabassit a namnama. Ngem adu pay a siit ti ikkatem, sakbay a mapurosmo ti sabong. Ikagumaak nga ikkaten amin dayta a siit. Ay, wen a, tapno awanton ti makasiit no purosem. Madlawko ket mariribukanka, friend. Adda kadi parikut? Adda ngamin masapul dagiti ubbing idiay bahay amponan. Awan pay pondo. O sige, mangtedak iti donasion, friend. Ha? Agpayso kadi, friend? Ay, sika a kanayon ti mangsulsulbar iti parikut ti bahay amponan. Adun ti naitulongmo. Ammom metten, awan anakko. Dagiti ubbing iti bahay amponan ti imbilangkon nga annak. Isu a kanayon a nadur-as ti negosiom. Ta ammo ti Apo ti pangip-ipanam kadagiti sapulmo. Pakaragsakak ti tumulong. Ngem no maaramat iti awan kaes-eskanna a banag, diak pulos ipalubos. Nalpasen ti oras ti trabahota. Mabalinta kadin ti mapan agpasiar? Sadino koma ngay ti pagpasiaranta? Uray sadino dita nakayatmo. Sika ita ti boss. Sige. Mayatak iti damo a panagpasiarta. Sino ngay ngarud ti kaduata? Masapul kadi pay nga adda kaduata? Ammota met ti papananta. Sabagay, nagmayat koman no babaika a kadate-ko. Babaika ngarud. Tigtignaymo laeng ti lalaki. Agtalnaka no dimo kayat nga ibabawik ti panagpasiarta. Ania? Ti kano tao a mangibabawi iti nalpasen nga inkarina, napeklan nga ulbod. Oy, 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 oy. Awan pay inkarik a saanko a tinungpal. Dimo ibaga a daytoy ti damo a dimo tungpalen. Ha? Ulbodka no kasta. Ha? Oh, ita man pay a naladawkayo a nagkuyog a simmangpet. Kua, anti, napankami nagpasiar ken ni Alex. Agpayso kadi, Alex? Wen, ma'am. Agpayso ti imbaga ni Jenny. Kasta kadi. Kiniddayannak ni Alex. Adda kayatna a sawen. Oh, sige, anti. Innakon idiay siledko. Kastaak met, ma'am. Mapanak metten iti siledko. O, sige. Uray siak ket mapanak metten iti siledko. Nay, sika met ti masabatko, Jenny. Nagawidka met gayam ditoy lugartayo. Wen, Tata. Napanak met nagpasiar a idiay balaymi. Adda nasayaat a pagtungpalam no kaskasano, Basang. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Tata? Ammok ti amin, Basang. No adda la koma putotko a lalaki, isun ti asawaem. Bastoskayo a lakay. Apay koma a makiasawaak ngay? Ket dayta laeng met ti pamuspusan. Apay ketdi a saan? Ay, diak kayat ti makiasawa iti lalaki, Tata. Mabalin ngarud a mangasawaka iti babai. Kasano ngay? Basta. Sige. Panawankayo man laengen. Ha? Makapasuron. Tatang, ania kadi ti imbagbagayo ken ni Tata Tomas? Maipapan iti? Iti asawa ken tawid. Ay, pasensiaamon ni tatangmo, anak. Idi ngamin nabartek, ti la imbagbagana ken ni Tomas. Unaykayo metten, Tatang. Ta la inlawlawatyo. Agwaras dayta a damag, kababain. Diak ammo a naibagak gayam. Ay, unay ket daytoy a ngiwaten aya ta nalawat la unay no makainom da tao. Tapno ngamin, saanka nga aglawat a laklakayan. Saankan nga agbartek. Daytanto met ti paglaingam. Agsakitak ngarud no awan alkohol iti bagik. Sapulen ti agas ti bannog ken dudukot. He, nagkuna nga agas ti arak? Ay, ket no alkohol ti pagbuggo amin a tao idi tiempo ti COVID, isu nga agas ti arak, oh. Pagbuggo, saan ket nga inumen. Sabali diay arak, ta adda sabali a ramenna. Nalaokan laeng iti alkohol. Isardengmo man pay dayta panagdaldalusmo, ta kasaritaka pay, Alex. Ha? Ania kadi ti pagsaritaantayo, ma'am? Barok, adda kadi makitam wenno mariknam a pagbaliwan ti amin? Umam-amo met ni Jenny, ma'am. Saan a kas idi a kasla naatap nga ayup. Kasta? Sige, ituloymo latta a pagbaliwen. Siakto ti aggasto iti kallaysayo no agballigika. Ar-aramidek ti amin, saan a gapu iti tulaganta, ma'am. Ngem ketdi, ay-ayatek ni Jenny. Isu nga ikagkagumaak a pagbaliwen. Sapay koma ngarud ta agballigika, Barok. Ket kas nakunakon, siak ti aggasto para iti kallaysayonto. Agyamanak unay kadakayo, ma'am. Siak ti rumbeng nga agyaman no mapagbaliwmo ti kaanakak, Alex. Iparipiripmo kadi ken ni Alex ti plano? Nagpammarangak nga immamo kenkuana, Tatang. Nagpasiarkami pay a. Mayat a. Ituloymo ti agartista. Inton ibagana nga agkallaysakayo, saankan nga agkedked. Wen, kunam a dagus. Ngem sunggar latta met ti dutdotko no kasdiay a kibinennak. No saan la a gapu iti tawid, talaga nga iwadagko koma ket no kibinennak. Ay, ay, madi, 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 madi. Dimo ar-aramiden ti kasta. Aganuska tapno matagikuata ti balligi, anakko. Ay, sayang ti riniwriw a pirak. Ay, ania pay ngay no di kasta, Tatang? Ngem no saan a gapu iti pirak, adayo nga agpammarangak a kayatko daydiay a tao. Saan a bale ta mabalinmo met nga ipaanal wenno ipaawan bisa ti kasaryonto. Nabayagtan nga agdate-date. Awan kadi ti maawatam no apay a kanayonka nga i-date? Adda kadi kayatmo nga ibuksilan? Ibagam a, ta nakasaganaak a dumngeg. Nabayagen nga adda panagayatko kenka. Ngem no kayatko nga ibaga, layatannak met. Napudnoka kadi met laeng iti dayta ibagbagam nga ayat? Napudnoak a talaga. No pudno met laeng dagita nga ibagbagam, ikkannak pay ngarud iti sumagmamano a gundaway nga agpanunot, Alex. Itedko amin kenka a gundaway. Kasta ti kinapudno kenka. Pagserbianka iti amin a pusok. Nagsudin dayta a pusok? Wen, ta ti pusok ket para kenka laeng. Iha, adda kadin relasionyo ken ni Alex? Awan, anti. Ay, kua. Wen, anti. Ania ti kayatmo a sawen iti wen? Kua, anti. Sinungbatakon. Oh. Diyos, ket kastoy. Sinungbatam, kunam. Ngem apay ngarud a kasla saanka a naragsak? Mapilpilitanka kadi, iha? Ay, kua. Saan met, anti. Nasayaat no kasta. Kayatyo kadin a pagtulagantayo ti kasaryo? Ah? Kasar a dagus, anti? Ania pay laeng ti urayenyo? Tapno maipaayannakamin iti apoko. Ah? Apoko a dagus, anti? Nay, apay a kasla mariribukan ti langam, a? Kasano met ngamin, tatang? Kuna ni anti a magagaran kano a maaddaan iti apoko. Asino kano ti mangted kenkuana iti apoko? Asino pay ngay no di siak kano, nanang? Saan nga imposible no makiasawaka. Makikallaysaak gapu iti tawidek, ngem dina kayat a sawen nga agsikogak, nanang. Ha? Adda ket lalaki nga agsikogen? Apay nga ipapilitmo aya a lalakika, anakko? Naan-anay ti kinababaim. Inton kuan, imbabawik ti sinalbag a kasar. Nay. Ay, dakesen no ibabawim ti kasar. Kasano ngay met ti tawid? Nakaumayak ta pagsaritaantayo ti maipapan iti kallaysa, manang. Kasaotayo dagiti dua no talaga nga umannugotdan nga agkallaysa. Kuna met ni Jenny nga umannugot kano, manang. Kasla agbabbabawi sa met. Saan sa a nakasagana. Ay, ania? Ni, apay kano nga agbabawi ngay? Narigat met a pilitentayo. Ta bukodna a desision dayta. Ay, naayat ta kasaritak man. Numan agbabawi, apay a kasla masuronka? Isu ti makidenna, saan ket a sika, Dalmasio. Agbabawi ngata ni Jenny a makikallaysa. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagtulagan da Dalmasio ken Jenny nga aramatenda ni Alex babaen iti panagasawada tapno laeng maalada ti tawid. Nagpatulong ni Florentina ken ni Alex a pagbalinenna a naan-anay a babai ni Jenny. Iti maysa nga aldaw, inawis ni Alex ni Jenny a mapan agpasiar. Ket dita, naibagana ti riknana. Sinungbatan met ni Jenny nga uray sumkad ti riknana tapno maited ti tartarigagayanna a tawid. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Narigat met a pilitentayo Ta bukodna a desision dayta. Ayanna aya ta kasaritak man. Numan agbabawi, adda karbenganna, ta isu met ti makidenna. Saan a rumbeng a masuronka, Dalmasio. Nagmayat. Sa ita agbabawi. Ay, napananna aya, kabagis? Napandan iti restaurant ken ni Alex. Ay, mapanak met idiay. Ay, saankan a mapan idiay. Urayem ida nga agawid ditoy balay. Naimbag ta simmangpetkan, kasaritaka man iti nalapat. Addakayo met gayam, Tatang. Kasangsangpetyo kadi? Itayak pay bigat. Saankayo a nadanon ta napankayo kanon iti restaurant. Adda kadi napateg nga ibagayo, ta nagluaskayo pay nga immay ditoy? Napateg unay a, ta pagtutulagantayon ti kasaryo. Tatang, saan kadi a mabalin nga ibabawi? Ay, no ibabawim, awan matawidmo ken ni Antim. Apay, dika masayangan, a? Sige man laengen. Ipaanulkonto met laeng, a. Nay, Pare Dalmas. Naggapuam? Inta ketdi aginum. Ay, ket inta, a. Adda maigatangta, ta inikkannak ni kabagisko. Adda manen igatangta iti arak. Nagmayaten ti adda kabsatna a baknang. Kastaak koma met. No isu pay ngarud ti makaammo iti panagkallaysa da Jenny. Ania? O, immannugot a makikallaysa ni Jenny? Ket wen a, ania pay ngay? Pinilpilitko tapno sumayaat met ti masakbayanna. Saan ket nga agrigrigat iti agnanayon. Umadani met laengen ti kallaysata, Jenny. Nayapuran sa met ti kallaysata. No agkallaysatanto met laeng, apay pay la nga ibaybayagta? Imbag a, tapno maaddaanta a dagus iti anak. Ania? Anak? Saan kadi nga anak ti numero uno a mangkumpleto iti pamilia? No mabalin, saanak pay koma nga aganak a dagus. Saanak pay a nakasagana. Saan a bale ta dikanto met baybay-an. Ipaayko amin a pammategko kenka. Saanak nga iresponsable nga ama. Apay, adda kadin anakmo? Ta ibagam a saanka nga iresponsable nga ama. Inton addanton anakta ti kayatko a sawen. Itan sa laeng a naginum dagiti nobio ken nobia. Naibasanda met ti imminum iti imported nga arak. Sadino kadi a siled ti pangipanak kadakuada? Dita nalawlawa a siled, kabagis. Kaduaam ni Jenny, ta kaduaan met ni Simon ni Alex. Ay, Simon Barok. Sige man ngarud. Ipanta ida iti siledda ta nabartekdan. Ay, agdungdungsaadan. Sige, tata. Ipanta ngarud ida iti siledda. Ida met ngamin nakontrol ti imminum. Nagsasaruno met ngamin ti imported nga arak. Pagarupda siguro a saan a makabartek, tata. Ti ammoda ket ladies drink. Kasano? Nagpinnaadoda met iti ininum. Inibussa met dagiti agasawa ti arak iti lamisaanda. Nabartekda nga agpadpada. Isu a daydiay, impanda idan iti siledda. Aghanimonda a nabartek. Kasla kastan, friend. Wah, malagipko ket ngarud daydi asawak. Idiay Boracay ti nangipananna kaniak kalpasan ti kallaysami. Uray dakami met iti asawak, friend. Boracay met ti napananmi. Mayat a lagipen ti napalabas. Ngem naikupinen a kas pakalaglagipan. Huh? Apay ngay? Awan metten ti badok. Hoy! Ania ti inaramidmo? Apay a siarakupka kaniak? Apay, saludsodem kadi pay laeng. Apay a masdaawka? Awan met ti nagtulaganta nga agkaiddata kalpasan ti kasar. Rumbeng kadi pay laeng a pagtulaganta dayta? Saan koma a rumbeng nga inaramidta daytoy, Alex? Ne, apay, Jenny? Pagbabawiam kadi ti napasamak? Ket agasawata metten? Saan kadi nga imbagak a saanak pay a nakasagana nga aganak? Di met imbagak kenka a saanka a baybay-an. Dittaka man laengen. Dinak sursuroten, no? Oh, apay nga addaka dita sofa, balasangko? Rumbeng nga addaka iti siledyo nga agasawa. Ala, agsublikan idiay siledyo. Apay a rimmuarkayo, Auntie? Imminumak laeng, balasangko. Ngem masdaawak, ta apay nga addaka iti salas? Kua ngamin, Auntie. Salimuotanak. Isu a rimmuarak. I-on-mo laeng ti aircon. Ala, inka ketdin iti siledyo nga agasawa. Sige, Auntie. Saan a rumbeng a panawam ti asawam iti siledyo. Saan a nanakman ti kasta a babai. Apay a kasla nagsangitka? Kua, saan met, Auntie. Saanak a nagsangit. Sige ngarud, Auntie. Agsubliakon iti siledmi. Oh, sige, balasangko. Maturogak koma iti sofa. Ngem pinagsublinak met ni Auntie ditoy siled. Apay, kaguram kadi ti napasamak? Agpadata itay a nabartek. Apay ngarud a ginundawayannak? Saanka a ginundawayan. Asawakan. Salbag ketdi ti kastoy. Maturogta ketdin. Saanka koma nga agpuyat. Diak makaturog gapu iti inaramidmo. Sorry. Ay-ayatenka ngamin. Ngem saanko met siguro a pakabasolan ti inaramidko. Kunak a no kayatmo met, ta immarakupka met kaniak. Ha? Nabartekak. Diak ammo ti napasamak. Inar-arakupka ketdin. Saan met? Nairutto pay ti arakupmo kaniak. Uston, diak kayat a mangngegan ti ibagam. Awan met siguron ti panggapuan ni Kabagis a di mangted iti ipatawidna ken ni Jenny. Ngem naragsak ngata ni Jenny. Napilitan laeng a nakikallaysa gapu laeng iti tawid. Bay-am dayta ragsak-ragsak dita. Ti nasken ket bumaknang, nalpas. Ay, umayda koma met pumasiar ditoy balay, a. Ay, agawid dagidiay no tapos. Ay, nakiasawa a dina oras ti anakta. Imbag la ketdi ta nasingpet ti asawana. Aha. Nakunanto pay ni Jenny nga amangan no saanda nga agbayag. Ay, nagar-aramidkayo ket ngarud iti saan nga umno. Apay koma a saan nga umno met? Madanonto ti panawen nga ited ni Kabagis ti pasdek ken ni Jenny. Dumadayoka man. Dinak as-asidngan. Ne, apay nga inapputmo ti agongmo? Ken apay kadi a kanayon a nakaung-ungetka? Ay, diak ammo. Ngem naangot ti panagangotko kenka. Ne, apay ngay? Agbakuarka metten. Kunak ngamin a saanka nga umasideg. Agbakuarak no maangotka. Ah? O, sige. Agaplagak ngarud dita datar. Sikan ti maturog ditoy kama. Maymayat pay. Makadul-okak no maangotka. Umayak man. Adda pagsasaritaantayo. Mabiit lang, Auntie. Darasem nga ikkaten dayta aplagmo dita baba. Umayka ditoy kama. Darasem. Makita ni Auntie a sabali ti iddam. Bay-am a makitana. Isu met ti pudno. Darasem kunak, nay. Dinak pagpungtoten. Saanakto met la pagsublin inton awan ni Auntie. Saanka kadi a sumrek ita? Aldawen. Nakadigosak payen. Nasakit ti ulok. Makabakbakuanak. Sakit. Maulawak pay. Nan, dapadapenka man. Amangan no adda gurigormo. Saanka met a nabara? Awan ti nasakit. Basta aglaladutak. Ha? Ipanka iti doktor, tapno masigud. Ha? Doktor a dagus? Maikatto siguro daytoy. Ala, umunaka latta idiay restaurant. Awaganka inton madamdama, a. Ta ammuek ti kasasaadmo. Wen, inkan, ta amangan no maladawka. Sige ngarud. Iturogmo pay, ta maul-ulawka a kunam. Dika agdanag. Masapaak nga agawid inton malem. Apay a kasta ti itsuram? Dika kadi sumrek, iha? Diak maawatan ti bagik, anti. Makabakbakuanak. Aglaladutak. Ken nasakit ti ulok. Maulawak pay. Oh. Amangan no aginawkan. Kasta kano ket ti aginaw. Saan a maaw-awatan ti rikna. Ania? Aginawak? Oh, saan a mabalin. Ania ti kunam, iha? Diak naawatan. Ay, kuan ti. Sige, mapanak pay idiay silidmi. Kayatko ti aginana. Sige laeng, iha. Nalabit nga aginawkan. Saan a mabalin daytoy? Aginawak kadi nga agpayso? Ay, salbag ti kastoy. Kagurak daydiay nga Alex. Hello? Apay nga immawagka? Kumustaenka, a? Maul-ulawka kadi pay? Basolmo daytoy! Kuna ni Auntie nga amangan no aginawak. Ania? Aginawka? Addanton anakta? Saanka a maragsakan dita, ta masuronak kenka. Dimo kuna a siak ti pagin-inawam. Ay na, di pay ket kaing-ingasko a permi ti anakta, ha? Buisitka! Kagurguraka! Depek man laengen ti cellphone. Saan a mabalin daytoy? Kasla naragsakka met a nangibaba iti cellphone-mo. Apay, asino ti nakasaritam? Aginawsan ti asawak. Ha? Isu met la gayam a kanayon nga agunget, ta aginaw gayamen. Sa pay kagurguranak. Kunada met a no asino ti kagurgura ti aginaw, isu kano ti karuprupa ti ubing. Di siakto ngarud ti karuprupa ti putotko. Ay, ket wen siguro a, pare. Kaduana ket kasta ket. No ania ti naginawanda, isu ti kaing-ingas ti ubing. Agpayso ngata dayta. Mangipakita a naan-anay a babai ti asawak. Saan a mabalin nga ipapilitna nga isu ket lalaki, pare. Wen, pare. Adda aya met lalaki nga agsikog? Isu a makunak a pudpudno a babai ti asawak. Hello, nakaawagka met, Jenny, anakko. Diak kayat ti kastoy a mapaspasamak, nanang. Apay kadi, anakko? Ania ti saanmo a kayat? Aginawak kano. Ha? Ay, dika nasayaat, anakko. Ay, addanton anakmo. Diak kayat daytoy, nanang. Dayta ket agkikiat ditan. Ay, pakpakawan. Nagalasakitan ti masikog. Ay, diak kayat ti rummuar. Diak kayat a makitadak a dakkel ti tianko. Gapu kadi ta ipettengmo a lalakika? Dayta itan ti ebidensia ti kinababaim, anakko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, immannugot met laengen ni Jenny a makikallaysa ken ni Alex. Iti aldaw ti kasarda, nabartekda, ket dita, inserrekda ida iti kuartoda. Kasta unay a suron ni Jenny idi nakapuot daytoy a siaarakup kenkuana ti asawana. Uray kasano ti suronna, dina impadlaw ken ni antina. Iti panaglabas dagiti aldaw, aginaw ni Jenny. Masuron manen daytoy, ta pampanunotenna no kasano laengen ti itsurana no dumakkelen ti tianna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Anak! Nanang! Pulos a diak kayat daytoy. Dayta ket agkikiad ditan. Ha? Pakpakawan! Nagalas a kitaen ti masikog. Diak kayat ti rummuar. Diak kayat a makitadak a dakkel ti tianko. Gapu kadi ta ipettengmo a lalakika. Dayta itan ti ebidensia ti kinababaim, anakko. Diak kayat, nanang! Ngem anakmo dayta. Dika kadi maasi iti sikogmo? Di pay la naipasngay ket kastan ti ibagbagam. Sige ngaruden, nanang. Bye. Bye, anakko. Daytoy ket ti naganganabko a nakikallaysa nga uray saanko koma met a kayat. Ania ngay ti makuna dagiti babbai nga innaremko no makitadak a masikog? Ay, buisit ketdi. Daydiayto met ngamin nga Alex. Kagurgurak! No katamman ti ridaw, iha. Oh, dika pay rimmuar a nangan. Madi kadi latta ti riknam? Wen, anti. Diak pay kayat ti rummuar. Ania kadi ti kayatmo a kanen? Ta paeyegko iti katulong. Saanak a mabisin, anti. Diak kayat ti mangan. Rumbeng a mangipaunegka. Uray bassit. Inton kuan, agulserka. Umayakto lattan idiay kusina no mabisinak, anti. Laglagipem, Jenny. Saan a nasalun-at ti anakmo no dimo aywanan ta bagim. Dika kano met mangmangan. Ania ti kayatmo a kanen? Ta igatanganka. Darangidangan a mangga ken aramang a buggoong. Ha? Ngem, saan met a tiempo ti mangga ita? Dinamagmo no ania ti kayatko a kanen, isu nga imbagak. Sige. Mabiit la ngarud, a. Innak agbirok, bareng adda masapulak. Saanka a sumangsangpet, a? No awan mangga! Itay pay a nakitaka ditoy palengke, a. Apay, nabirbirokam, pare? Pakasarakak ngata ngay iti naata a mangga, bro. Ay, sus. Dayta ket ti rigatna ita. Agbirokka iti prutas a saanna met a panawen. Pangalaak ngay ngata. Apay, awan kadi ti bunga ti mangga idiay away? Ay, wen ania. Padasek man gayam ti agdamag. Ta naaw-awan a nagbunga a mangga idiay. Wen a. No awan, mangkitaka iti sabali a naalsem a prutas. Ay, isu ket ti iyawidmon. Ay, agyamanak iti insingasingmo, bro. Tatang, saan ngamin a nangnangan ni Jenny. Mangga ti kayatna a kanen. Awan kadi ti bunga ti mangga dita? Ni met la Pare Tomas ti ammok a nagbunga ti manggana. O sige. Mangarkilaak iti pagluganak. Umayak dita, ta inta gumatang. Ay, ipabigatmon, barok, ta rabiin. Itan, Tatang. Imbaga ni Jenny a saanak kano a sumangsangpet no awan mangga nga iyawidko. Ha? Ay, unay ket daytan. Ay, sige. Urayenka, ta inta idiay balay da Pare Tomas. O sige, umayakon, Tatang. Asino ti nakasaritam iti cellphone? Mangga, kunkunam met. Ni kano ngarud, Jenny? Saan a nangnangan ta mangga kano ti kayatna? Ay, pangalaanna ngay iti mangga ita? Ay, nairanam nga adda saggaysa a bunga ti mangga ni Pare Tomas. Umay kano ni Alex ita ta inkam gumatang. Ita a rabii? Wen a. Ta kuna kano ni Jenny a saan a sumangsangpet ni Alex no awan ti mangga nga iyawidna. Ay, sus. Ay, nagin-inawak. Ngem saan a kasta. Ay, no siak ti baonmo iti rabii a mapan agbirok iti prutas, nga saanna met a tiempo. Aha! Di uray awan met. Mangankanto a no adda. Ha? Nay, apayen, pare? Rinabrabiiyo met ti immay ditoy balay. Ay, umaykami man gumatang iti bunga ti manggam, pare. Ah! Iti kastoy nga oras ti rabii, pare? Pangaasiyo, Tata. Adda flashlight-ko. Mabalin kadi nga intayo mangsukit iti mangga? Ah, ngem nagngato ta mangga, barok. Masapul nga uliem. Kabaelak ti umuli, Tata. Adda la ketdi mayawidko a mangga. Ala ngarud a. Mapantayo iti puon ti mangga. Adda idiay igid ti talon. Ay, agyamanak unay, Tata. Kunak no awan masapulak a mangga. Ay, nakasanon ngay no saan a nagbunga ti mangga ni Pare Tomas? Ay, sigurado a dakkel a parikut, Tatang. Adda kadi met naalayo a mangga? Adda. Ay, ni Alex pay a ti immuli. Ay, nakaro met ti kasta. Umuli iti rabrabii. Ay, ti dadduma laeng, ipabigatdan. Saan met nga emergency. Ay, malagipko man. Patuloyen ngata ni Jenny ti imbagana nga ipaanalnanto ti kasarda. Ania pay laeng ti sapulenna ken ni Alex, ken nakasingsingpet a tao? Wen ngarud, sa pay ipapilitna a lalaki. Ania ngay ita ket nagsikog met. Dayta ngarud ket. Ay, manmano ti kas ken ni Alex nga inayatna ti maysa a tomboy. Ngem, pudno ngata nga adda panagayatna ken ni Jenny? Dina aramiden daydiay a sakripisio no dina ay-ayaten. Oh, umaykan, Jenny. Adda naalak a mangga. Inton bigaten a manganak. Rabii pay. Ania? Nagarkilaak iti lugan. Immuliak a rabrabii. Ita, dimo met gayam kayat a kanen ti insangpetko a mangga. Nagkuna ngamin nga inka mangarkila ken umuli. Gimmatangka koma lattan a idiay tiendaan. Nagbirokak idiay tiendaan. Ngem saan ngamin a panagmamangga ita. Nairana laeng nga adda nagbunga a mangga idiay away. Sagsaggaysa pay ngarud. Ania koma ita? Dika met pinilit a mapan. O sige, innak man la maturogen. Ta ne, napuyat ken nabannogak. Saanka nga umas-asideg kaniak, a? Agbakuarakto manen. O di saan laeng. Maturogak ditoy datar. Agaplagakon. Masuronkan sa met. Asino ti saan a masuron? Ania met ti kastoy a biag? Saanka nga agdayamudom, a? Diak naawatan ti indayamudmo. Kukuam ti nangngegmo. Ania ti kunam? Diak mangngeg ti bagbagam. Ti kunak, dikato managari, ta kayatkon ti maturog. Nabannogak a nagbiahe ken immuli iti mangga. Ur-urnosom sa metten ti papeles ti panangipanaganmo iti pasdek ken ni Jenny, friend. Inrugik pay laeng, friend. Kitaek no maikari met laeng, sakbay a pirmaak nga ited kenkuana. Naibagam nga amangan no masikog. Pudno kadi met laeng a masikog? Wen, isu a maragsakanak. Ngem saan a pulos a rumrummuar iti siledna. Ne, apay ngay a saan a rumrummuar, friend? Dayta ngarud ti saanko a maawatan. Manipud naginaw, idiayna lattan siledda. Ay, amangan no marigatan met nga aginaw. Kasta ti atapko. Agmaymaysaka met a nagawid. Apay a dimo kadua ni Alex? Kapilitan nga isu ti agyan idiay kusina ti restaurant, nanang. Awan ngamin kaduana idiay. Nagawid ta adda kano emergency. Ay, sumagmamano a lawas. Madlawen ti tianmo. Saanen a mailemmeng. Dayta ngarud ti pakabuisitak. Diak kayat a makitada a masikogak. Ania koma ti dakesna? Ket adda met asawam. Ammoyo met, napilitanak laeng a nakikallaysa. Ngem makitak a nasingpet ti asawam. Dimo kadi pay nasursuro nga ayaten? Kasano koma nga agayatak ngay iti lalaki, nanang? Gapu ta ibagbagam a lalakika. Oh, adda kadi agsikog a lalaki, alaman? Buisit ketdi ti kastoy. Masuronak a talaga. Kasuronmo kadi ti anakmo? Ay, napateg ti anak. Jenny, kumutkuttongkan. Manganka koma. Ania kadi ti kayatmo a kanen, ta isu ti ilutok. Kasla kayatko ti sinigang a lames. O sige, agtugawka pay laeng, ta ilutuanka bareng kayatmo a kanen. Nagrigat met gayam ti kastoy. Talaga a kasta kano ti agbalin nga ina. Nagsaoka manen iti diak kayat a mangngegan. Apay koma a dimo kayat a mangngeg, ket maysakanton nga ina. Ay, diak ammo kenka. Innak man laengen idiay siled. O sige, ta yegkonto idiay ti kanem inton makalutoak. Oh, mangankan, Jenny. Madanaganak iti saanmo a panpannangan. No saan a gapu kenka, awan koma daytoy a rigatko. No makaanakka, makagin-awakanton. Mano pay a bulan ngay sakbay a mapasamak dayta? Adu pay a rigat ti mapasamak. Ha? Sige, agan-anuska latta. Talaga a kasta. Nalaka laeng ti mangibaga nga agan-anus, ta saan a sika ti makarikrikna iti marikriknak. No mabalin la koma, siakon ti mangrikna iti dayta a marikriknam. Aramidek. Saan met ngamin a mabalin. Nagsayaat ket koman no mabalin a sublatem ti nagmadi a marikriknak. Saan a bale, as-asikasuenka met. Uray iti panangasikaso laeng ti maitulongko kenka. Madlawen ti tianmo, balasangko. Sumagmamano laengen a bulan, maysakan nga ina. Ha? Ina, kunayo, anti? Wen a. Ania koma ngay no di ina? Alangan met nga ama. Nagasatka ken ni Alex, ta naanus kenka. Awan met ketdi ti maibagak ken ni Alex, anti. Ngem agab-abusokansa, iha. Awan ti kas ken ni Alex kasingpet nga asawa. Ania kadi ti madlawyo a kunam, anti? Kunam kadi a diak makitkita ti ar-aramidem kenkuana? Madlawko nga awan ti panagayatmo kenkuana. Pagkunaanyo met ngay, anti. Uray saanmo nga ibaga, ta maim-imatangak dagiti mapaspasamak. Hello? Asino kadi daytoy? Ha? Ospital? Ni Alex? Adda dita? Naaksidente? Ay, sige, umaykami dita. Asino ti immawag? Ospital, kunam sa met. Ni Alex kano, anti. Adda iti ospital. Naaksidente kano. Sige, siakon ti mapan. Ta dimo met kayat ti rummuar manipud dakkelen ti tianmo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti makalawas a serietayo a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ti immawag? Ospital, kunam sa met. Ni Alex kano, Auntie. Adda idiay ospital. Naaksidente kano. Sige, siakon ti mapan. Ta dimo met kayat ti rummuar manipud dakkelen ti tianmo. Saan, Auntie. Umayak met. Kayatmo itan ti rummuar? Amangan no anian ti napasamak kenkuana. Adda kano ti asawam iti ICU? Nakaro ngata ti napasamak kenkuana, Auntie. Nalabit a kasta. Ta apay nga idiay ICU ti ayanna? Mapantayo ngaruden, Auntie. Sige. Agdiretsotan idiay ICU. Ta isu met ti kuna diay nurse a nagdamaganta. Wen, Auntie. Adda itan ti ICU. Siak pay ti umuna nga umuneg, Auntie. Sige, balasangko. Sumublatak inton madamdama. Awan pay puot ni Alex. Ania kadi ti napasamakmo, Alex? Apay a nagdardaraska kano a bimmallasiw? Dimo kinita no adda umasideg a lugan. Ita pay ta mariknak ti kinapategmon. Sa kastoy ti napasamakmo. Hello, anak. Nakaawagka met. Nanang, naaksidente ni Alex. Ha? Kasanon? Addakami ken ni Auntie ditoy ospital. Adda ni Alex ditoy ICU. Awan pay puotna. Ania kadi ti nadangran kenkuana? Ti kano ulona ti naipakpak, Nanang. Naka-helmet met. Sige, anak. Ta umaykami dita. Bye. Agrubbuatka ta mapanta idiay ospital. Day, apay koma a mapanta idiay ospital? Apay adda sakitmo? No nakakarkarantingka met? Immawag ni Jenny. Naaksidente kano ti asawana. Ha? Ay, apay kano a naaksidente? Ay, no adda mapasamak iti asawana, ay sus, saanen a parikut ti mangipaanal iti kasarda. Ay, nagdakeska metten nga agpampanunot! Ha? Umayka kadi wenno saan? Ay, wen, umayak tapno mapaanak met idiay balay ni Kabagis. Innak dumawat iti kuarta. Kasta kadin ti kinadakesmo? Adda naaksidente, ngem sabali met ti adda dita panunotmo. Ania kadi ti napasamak? Apaman nga inyawagmo nga addakayo ditoy ospital, immaykami a dagus ken ni tatangmo. Bimmallasiw kano a dinak kinita no adda sumungad a lugan, Nanang. Naipuruak kano iti motorna. Dayta met ti imbaga ti gayyemna a ni Simon. Ay, imbag no saan a naapektaran ti ulona. Na-CT scan, Nanang. Bareng awan nadangran iti ulona. Imbag a ta naka-helmet. Nia, imbag ta immayka. Nasayaat met ta addaka. Madanaganak ngamin, Nanang. Iti nadamagko a naaksidente, malagipko ti panangas-asikasona kaniak. Uray kanayonko a supladaan. Hello, friend. Nakaawagka met. Diak pay makaumay dita opisinam. Adda ngamin iti ospital ni Alex. Ha? Ania kadi ti sakit ti manugangmo? Naaksidente iti motor, ket adda iti ICU. Ania? Ket kumusta itan? Adda pay la iti ICU, friend. Grabe ngarud no kasta. Sa pay masikog ti asawana. Wen ngarud. ket ita la a makitak, sangit a sangit ni Jenny. Kasta kadi, friend? O sige, ta umayakto met dita ospital. Sige, friend. Dayta laeng ti ibagak. Bye. Bye, friend. Manganka met, anakko. Rummuarka ditoy ICU ta inka mangan idiay kantin. Diak kayat a panawan ni Alex, Tatang. Ket no dika pay nangnangan? Kayatko a siak ti umuna a makitana inton makapuot. Imbag man, ta kasta ti mariknam. Ket no kagurguram sa ti asawam. Maikawaak, Tatang. Kanayonnak ngamin nga asikasuen. Ita ta addan ditoy, kailiwko ti panangas-asikasona kaniak. Apay, ti la panangas-asikasona ti kailiwmo? Mariribukanak, Tatang. Diak ammo. Diak met kayat a mapukawko ni Alex iti biagko. Kumustan ti manugangmo, pare? Ay, adda pay la idiay ICU. Ha? Kaano laeng diay umayna agimmatangan iti mangga? Ita, naaksidente? Ay, wen ngarud, pare. Ay na, kasla pagdarikma ti pasamak. Ket, awan kadi ti aniamanna iti anakmo ti napasamak iti asawana? Ania kayatmo a sawen? Saan kadi a napilitan laeng ti anakmo a nakiasawa? Kasta a ti pagarupko idi. Ngem saan ita, pare. Ay, nasangit a sangit ti anakko. Ania? Sangit a sangit? Wen, diak ninamnama a kasdiay ti agbalin a reaksionna. Apay ngarud a nagawidka ngay, pare? Adda idiay ni baket. Nagawidak a, ta dagita ngay met dingwenmi, awan mangpakan. Kumusta ti asawam? Ania ti kuna ti doktor? Diak man ammo. Kuna met ti doktor nga awan kano ti damage ti ulona. Ngem, mano nga aldaw a di pay nakapuot? Dayta ngarud ti pakasdaawak. Nagbayag. Idinto ta kuna ti doktor nga awan damage ti ulona. No apay ngamin a dina kinita ti makannawanna sakbay a bimmallasiw. Dayta ngarud met ti kunkunak. Ngem uray ania pay ti bagbagatayo, adda ditan, napasamaken. Ammom, sakbay a napasamak ti aksidente, adda nadlawko kenkuana. Nagliday. Dinamagko, ngem dina met ibaga. Secret, kunana met. Ammok a siak ti parikutmo, Alex. Pakawanennak, Alex, asawak. Diosko, ispalem koma ti asawak. Ikarik, saankon a supsupladaan. Alex, pangngaasim, lumabanka. No mangmangegmo ti bagbagak, uray ikutim laeng koma ti ramaymo. Pangngaasim, Alex. Dinak koma panawan. Ay-ayatenka, Alex. Dika koma unay sangit a sangit, Jenny. Amangan no ania ti mapasamak kenka. Nangruna ket masikogka. Pangngaasiyo, Auntie. Tulongandak nga agkararag. Diak kayat a mapukawko ti asawak. Wen, uray saanmo nga ibaga, talaga nga ar-aramidenmi dayta. Agyamanak unay, Auntie. Adda insangpetko a makan. Manganka koma. Uray bassit laeng. Tapno adda pamigsam nga agpuyat, nga agbantay. Di met la makapuoten, Auntie. Kayatko a makitanak koma a kanayon a mangbambantay kenkuana. Saanka koma unay nga agdandanag, kunak manen. Kaasi ti sikogmo no maapektaran. Papanam kadi manen, pare? Idiay ospital a, pare, ta innak masarungkaran ti manugangko. Masikog gayam diay anakmo a ni Jenny, pare. Wen. Saanen a mailibak ti kinababaina. Ay, wen a. No apay met nga adda kasta ania, pare? Ania a kasta ti kayatmo a sawen? Babai ti kinataona, ngem ti riknana ket lalaki. Adda kadakuada dayta. Sabagay, a. Umanamongak iti imbagam. Depende dayta iti tao. Kas ken ni Jenny, nabayag a nagtignay a kas lalaki, ngem ita ket masikogen. Agsipud ta babai ti nakaparsuaanna. Nagtignay laeng a lalaki. Adtoy ti mangga, anak. Ginatangko ken ni Pare Tomas. Ti nayon ti napan ginagara ni Alex. Nga uray rabrabii, napan, maitedna laeng ti kalikagumko. Wen. Ay, uray rabii ket napan idiay away. Ngem idi simmangpet, saanko a kinnan ti insangpetna. Ania? Kasta ti inaramidmo? Ay, pinarigatmo a ti asawam. Diak man ammo, Tatang. Naglablabesak iti asawak. Agingga ita ket adda pay iti ICU nga awan puotna. Puros sakit ti nakem ti impapaayko kenkuana, Tatang. Ay, na, apo, makonsensiaak met gapu iti planota, anakko. Wen ngarud, Tatang. Uray madi ti planota, inaramidna latta ti pagrebbenganna kaniak. Ket sika, inaramidmo kadi met ti pagrebbengam? Dayta ngarud ti pagsakitan ti nakemko, Tatang. Saanko nga inaramid ti pagrebbengak kenkuana kas asawa. Ania kadi ita ti planom, friend? Kasaokon ti abogadok, friend. Madlawko ket naan-anayen ti kinababai ti kaanakak. Pagkunam met, friend. Idi nagsikog ken idi naaksidente ti asawana, maipakita a rikna ti babai ti riknana. Saanen a rumrummuar a kaduana dagiti rupat kuarta a babai. Kasta kadi? Wen, panawenen tapno itedko ti dakkel a pasdek. Adda kenka dayta, friend. No insardengna la ketdin ti bisiona. Pinabantayak iti nalimed, friend. Ket saan metten a napnapan kadagiti sigud nga ayuyangna. Oh, nagnakem siguron, ta ammona a dandanin agbalin a maysa nga ina. Dinak kadi pay mangmangeg, Alex? Pangngaasim ta dinak pampanawan. Ikutim koma metten a ti ramaymo no mangmangegnak. Ay-ayatenka unay, Alex, asawak. Ha? Nagkuti ti ramay ni Alex. Ay, mabiit laeng. Innak ayaban ti doktormo. Mabiit laeng, Alex, ha? Agpayso kadi ti nangngegko itay? Ulitem man, Jenny. Ha? Makasaokan, Alex. Agyamanak iti Dios. Nangngegna ti kararagmi. Kayatko a mangngegan ti imbagam itay. Nangngegko, ngem kasla nakaturogak. Ngem nangngegko. I love you, Alex. Agpaimbagka tapno makaawidtayon. Adda dita ruar da Tatang ken Nanang ken Auntie Florentina. I love you too, Jenny. Gapu iti ayatmo, ikagumaak ti agpaimbag para kenka ken iti agbalinto nga anakta. Ikarik met nga ayaten ken pagserbianka. Aramidek ti pagrebbengak kas asawa ken ina ti agbalin nga anakta. Gapu ta napaneknekakon a naan-anay ti kinababaim, napaneknekak met a nagbaliwen ti kinatumboymo, Itedkon kenka ti dakkel a pasdek. Ket sapay la koma ta salimetmetanyo. Agpayso kadi, Auntie? Ikarik nga agbalinak a responsable nga ina ken asawa tapno nasayaat ti masakbayan ti pamiliak, Auntie. Wen, balasangko. Kasta ti nasayaat. Nasayaat ti masakbayan ti pamilia no agdinnanggay ti agassawa a mangisakad iti masakbayan ti pamiliana. Agyamankami unay, Auntie. Ket ikarik, saankayonto a baybay-an agingga a bumakedkayo. Agyamanak met, balasangko. Saanak a nagkammali a nangipatawid kenka iti dakkel a pasdek. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Tawid. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.